Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Galacia Kapitulo 5, versikulo 13. Iti biyang yu, kakabsat ko, naayaban kayo, nga agwaya-waya, ngam saan aday to'y awaya-waya, ti panggapuan nyo, amang ipalubos, nga iturayan na kayo ti tarigagay yu akas tao. Agtitinulong kayo kitdi, gapu iti ayat. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oy, Jumar, darasam man dita, tatulungan nak ditoy. Tada doy iti mainawan. No apay mo't ngamin, adi ka naginaw di rabi. Tapno saan kumanaor nung dagiti nanganan tayo, kas kada kaldero. Uray tasyak mat tinagluto iti namigatan tayo. Kan maysa, kabaalam day ta. Kalakit din. Ado pa'y ti aramidam. Anya nga minayati kukuam dita. Agpalpalpak pa'y nga rod, nanabsugak. Anya? Nagbayag mo't tanday ta pa nagpalpam. Itay ka pa'y lang dita. Anya ka di mananday ta aya. Bigbigat nga agrik-rikyar kayo. Apay aya? Ni Jumar mo't ngamin mama. Di naktulungan tapno mabibit kumamalpas ti inawak. Sapay nagado. Inton maminsan. No amuyo amasapol alepasan niyo ti trabaho yo. Aramidan yon. Ni Jumar mama. Ay saan nakasta? Da kayo adwa ti pangibagbagaak. Iso adumngeg kayo. Ayan nga dagitay singin nyo, Clarita. Awan damat. Ay namanang pinagsina mi ida. Takasano, no agpakaro da, agari man ang ti kinaubing da. No anya la dita ti dida pagapapaan. Iso aday jay. Jay maysa, adda dita unag, pagdaldalusag. Jay maysa, insurot nila kay, ta isupay ti tumulong kan kwa na ijagarden. Kasta talaga taubing dapay. Intun dadakkeldan, saan danton apapaanawa ken agrikyar. Ay namanang naimbag ano kasta. Amangan no nakarkaron to pa intun dadakkeldan. Ay naading ko, gagangay na taubing dapay nga rod. Oh, anya, Jomar. Nalpas ka din dita. Wan papa. Ala, umakar ka dito ayan ko abanda. Adupay ti makali a patatas. Wan papa. Ay na papa. Mapudpudutan ako niti darang ti init. Ay kat talaga akasta Isu amasapol, amaruam kayon iti kastoy a klase ti trabaho. Papa, kahit kun ti agawid. Aguray ka pa'y Saan pa'y analpas ti aramidan ta? Nalpas mo matla ka di ti aramidam dita, Jemar. Nalpasan mama. Nasayat no kasta. Mama, mabalin ka din ti aginana. Wen, aginana ka. Kalpasan na, agmerienda ta. Adain din tak akamote. Hawan mama. Maalang arod, aginanakan, ta isaganak ti merienda ta. Kumusta nga iti susurot mo ijay garden, Jomar anak? Nasaya at mat. Isu na lang. Tadyak manusan ti kinabara ti panawang. Ay kat talaga akasta Kat anyangay, nakaliyumot lamin dagiti patatas. Saan pa'y nga rod? Kunang amin ni papa. Naisurot nan tumot ni Jemar. Tapno mapadasan namot. Nasaya at met no kasta. Masapul ang mapadasan nyo amin at trabaho. Tapno makasursuro kayo. Danarigat no awan masursuro yo at trabaho. Kasanong tulangan ti biyag yo. Inton kumapsot kami adadakkel yo. Mama? Kasta ti biyag tayo amarigrigat. Nasken nga agtrabaho tayo. Nasken nga aggagat tayo. Iti kasta, saan tayo nga agbisin? Mayat sakit din no pag sinaan ta dagiti singin no adda ipatrabaho ta. Tapno adda malpas da trabaho. Tano kanayon da nga agkadwa, awan lakat agrikyarda. Un nga rod. Kaya nasaysaya at amaisuro da iti nagduduma at trabaho. Tapno makasursuro da. Un itataubing da pay.
Nasken amay surodan iti trabaho. Ta para metlaeng iti pagsayaatan da. Ay, nagbiit ti panaglabas ti panawen. Kasla kaano laeng idiubing pa'y dagiti singin nyo, Clarita. Itakat babarito dan. Anya itayan ti grade dan. Grade 7 daitan manang. Nagbiit talaga ti panaglabas ti panawen. Ay, bareng no di da sumadot. Sapay pribado ti pag-iskwilaan da. Nangina ti mabaybayadan. Adayon to ang mapasamak dayta. Basta lakit ti kanayon nyo idapal palagipan. Takastaak met idi kadagiti anak ko. Kat kaasi ti Diyos, nakalpas da. Ay, nabanbanog ako na. Nagdagsan tumot namin dagito'y imot ko. Ay, agin anaak man pa'y biit dito ay. Auntie Delia, naggapon yo. Ay, ijay ili barok. Napanak man gimatang iti 10 kilo abagas, tani. Awan mat gaya man maisaang ko. Kasta ka di, auntie. Ala, agidan tayon, tatulungan kayo amang bitbit iti awit yo. Iyugyo tamaysa, tabit-bitak. Ay, sige man nga rod barok, tani. Naktangan mo tanti imak ang mga awe. Askan amalpas ko amin dagito'y alalabaak. Kalpasan na, ibilag ko. Kat numalpas ko ama ibilag. Mapanak tumatan agluto. Ne, aglablaba ka mat Jomar. Apay ni Jemar, ayan na. Isupay lang tinapan ni Jay Garden. Sumublatak to, inton malam. Nasayat nga rod no kasta. Agtinulong kayo iti trabaho. Takasta ti pamilya. Agtitinulong iti trabaho. Wan, mama. Ayan ka di dagiti dua. Jakmat nasiputan na pimanaw da. Tadaak ijay likod ti balay nga gwalwalis. Imbaon ko ida amapan mangbunag itinakali a patatas. Tani, kurang tumatiin nalami asako. Isu adimi nayawi damin. Kasta ka di. Isumot lagayam apati jay kariton di tasirok kat awan. Wan bakat. Nasaysayat lang nga itugot da. Tanuag kurang ti sako a pangikargaan da. Ikargadan tulatan iti kariton. Sana bali tadwa damat. Pag tinulungan dan to. Naggagat kayo mo nga, agidurduron iti kariton. Anya ka di day tayong kariton nyo. Dagiti man inapit mi apatatas, ante. Kasta gayam. Un, ante. Ala, ante. Mangala kayo iti pagkargaan nyo. Tamangala kayo. Adumat na ito'y patatas. Ay, sige man nga rod. Taramanan miran mo tinapit yung patatas. Sige, ante. Nayunan nyo latan ti alaan nyo. Imbaglaan nayunan yun to iti karne. Ay, katagyaman na kunay Sige lang, ante. Awan anyaman na. Ala, nagdadakkel dagiti inapit yung patatas, Ronel. Inikandak ka rod dagiti singin nyo. Nasayaat no imbingayan da kayo dagiti ubing. Tapang ramanan yu mata. No kayat yu pay. Ibaon minto dagiti ubing. Tapno umay da kayo ikan. Manang. Ay, uray husto pay laang tainted da. Ado pay laang mat. Jacket di pang similyaan no adda. Tadumawatak ko ma. Ha? Ay katun manang. Adda. Ala, umay kayon to nga rod ije balay. Taikan kayo. Itata nakagraduaran dagiti singin iti senior high. Panawan mat siguro. Tapno ibagata kadakwada. Nga adda sa gaysa a bank account da. Kat itatag kolehyo dan. Bayanta. Ta isudan ti makam mo. Wala kay.
Iso anas ken nga roda kasarita ta ida nga agkabsat. Ngam di ta ibagbaga no mano ti linaon ti account dadwa. Makamudan ton. Wen, panagkunag at manakamdan. Isu ang makamudan. Nupay kasta. Adda talata amang iwanwan kadakwada. Jomar, mano ka di ti karga ti account mo nga inopen da mamakan papa? Dakalagatad. No kasta, agpada ta. Wen gayam, pangusaram nga iti naibang ko akwartam. Isu ati o sarak nga agadal. Tapno saan unay ang marigatan da mamakan papa nga agbayad iti tuition ta. Ay, wanan niya. Uray siya, kasta mo ti aramida. Nagurnong dagayam iti pagadal ta. Wen, iso asaya atin ta ti panagadal ta. Tapno makalpas ta. Mama, papa, maudin atawan ko iti kurso nga inalak. Aggraduarak tumeten. Alakat na saya at matno kasta anak. At dapay basit nat da kwarta iti bangko, mama. Ket isunto ti aramatak para iti board exam. Ay katun, at dapay board exam yo. Ang amala, may remedyon to day ta. Sa nabali, mama, papa. Makaamuak tulatan amang ipamusposan. Ay kat si kamat nga ay Jemar. Inton sumaruno pa'y latawan ti panaggraduar ko, papa. Tapang 5 atawan mo tinalak ako rusok. Iso nga una ni Jomar amakalpas nga mitisyak. Ngam no may papan matitikwartak iti bangko, suksukatak da kiti magasgastos ko, tada sideline ko. Ala, saya atan yo ti panagadal yo. Tapara matladay ta kada kayo. Jemar, loves, intaman matagpa-share iti higit ti baybay. Oray sagpaminsan laang. Ngamin, saan ta unay ang makapagbanding? Ta saan ta akanayon ang makapagrana? No kasta nga da free time ta. O sige, no isuti ko nam, isuti masurot. Okay, agpa-share ta nga ron. Awan na, iti kasta, makapagaliwaksay tamayat. Ket kumusta mo ti trabahom, Jomar, iho? Saan ka matla ka di amarigatan? Saan, papa? Nakaragrag sakak tupay. Ket kasanumot nga iti mauawat mo asweldo. Okay lang, mat papa. Awan parikot. Tauray basit. Ang imbag lang adda pangalak iti mausar ko. Ken, adamod basit may tulong ko kadag iti agkasapulan iti tulong ko. Wen, anak, dayta ti kasayaatan. An-anwam ti aglaplapusanan, no di mo matam mo ti tumulong kadag iti agkasapulan. Un papa, ngam pagyamanak. Tauray kaskasano. Addalat ta bindisyon ang mauawat ko. Kang runaan ti salunat ko. Ay na, nagsayaat kat adang ganday ta, anak. Isong ala, itultuloy mo ti kasta nga aramid mo. Angam, kumusta nga tamot tan ti kabsat mo? Dayta ita ti parikot. Gaputatanggal itan ti kaayan ayat na. Nagbalin mo ta napaspasurot iti babaya na tumpungan na. Anya? Ay, isumat lagayam, aman manon nga agawid. Mama, pakawanan dak ko ma. Gapo iti panang dadaal ko, iti panagtalagyo kanyak. Bigbiga, nagpaiturayak, iti nang isukatak, iti napintas a plano yo para kanyak. Una yan tinagbambanagam, Jemar. Inaramat na kamot lagayam ti kayan ayat mo. Kaputag kasapulan launay iti kwarta na ijay a babae para iti pagpaagas na iti ina na masakit. Wan nga rod, mama. Gamsa na bale. No ikandak pa iti gundaway. Ikarigatak asulnitan dagiti nagkurangak kada kayo adadakkel ko. Kadagiti estudyante, nasaysaya at aliklikan pay lang amin ti makiayan ayat. Tapno maipamaysayo ti imatangyo iti panagadalyo. Kasapulan mo ti sirim, iti kasta, saan ka mayaw-awan iti dalan mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo.
Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basid. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.